tunena kuti lili ndi an essence of controversy kapena kuti pali kutsutsana mu chilichonse ena kunena izi ena kunena izi. Kumbukirani kuti zimene kunena pano ine Bushi sindikumudziwa eti simaganizo anga chanko radio Bushi sinamiranewo pano kuti zifotokoze program yetu wadziwe sindikumudziwa koma tapanga compile ma newspaper mabuku komanso zapa internet mkhazi ma video sinasiyana ndikumaona kuti okay ngati poti muyambe kumudziwa munthu timudziwe kambira baba wake akuyamba wanje nje tizine pali zina zizitsutsana koma tizikuzani kuti awawa akuti izi awa kuti izi awa kuti izi ndezili ndinu kuona kuti mukhulupirira ziti ndipo musiya ziti. Shepherd Bushiri mana kuti Bushiri anabadwa pa 20 February ndi tsiku lovomerezeka limene ngakhale mwino wake birthday yake amasangalala pa tsiku limene 20 February koma chaka chimene anabadwa Bushiri pamakhabe kutsutsana chimene ochuluka amanena ndi chaka cha 1983 zimene zikulandiza kuti chaka chinocho wali zaka 37 anthu pali kutsutsana besitsana lonena kuti kodi mchifukwa chani chaka chimene Bushi anabadwa kapena zaka zake za Bushiri sizidziwika kwambiri chifukwa chani nde pali kutsutsana chifukwa ena amanena kuti mwina zaka zake zenizeni mwini wake samafika poyera nkuvomereza kuti ndine zaka mwakuti pachifukwa zingapo chifukwa choyamba chachita kafukufuku wathu zimamve kunena kuti mkazi wa Bushiri ndi wamkulu posa iyeyo kuti mkazi wake ali zaka 39 iye ali zaka 37 zaka zambiri posa iyeyo nje mumadziwa be mipingo ambiri ya Chikhristu iyi imakhala ngati kuti imagwetsa ulesi za mamuna wa ng'ono kukwatira mkazi wamkulu chifukwa cha nkhani ya nthiti kuna kuti yayi mulungu analenga nthiti kuchoka mwa mamuna mwati amati nthiti yanga nde umwembezona ngati anakulenga iweyo kina kuno nthiti yako nthiti yako inakhala yaying'ono siyana ndi iweyo nde mkazi wake inakhala wang'ono pande kuti ngati mkazi wako ali wamkulu anayamba kubata iyeyo nde anabata ndi iyeyo nde kuti nthiti ina nde kuti nthiti ndiye wina kapena iwe mamuna ndiwe nthiti ya mkaziyo nde anthu sikuti iye amatero koma anthu amaona kuti mwina chifukwa izo amadisira zaka zake kapena sapa confirm kuti ndi zaka 37 kuti anabadwa chaka cha 1983 mwina kapena chifukwa chimenechi ena amanena kuti mwina chifukwa cha kumene anabadwira chifukwa Bushiri moyo wake ali mwana banja losauka kumudzi wakulira foto kuna mwakulira chaku Nzemba uko chakulumpi uko ndamana mina anaubadwa mzaka zimenezo muna makola maiwala zaka kuti anabadwa chaka chani mota iwona bada pa 20 February mara weja zake chito koma nthawi ina kanjala kabathona ke yamvula nthawi ina ke madzi usefukira nde mwina kapena makolo sana muze bwino nde pamakhabe mpungwe kusemphana kweni kuti kweni chifukwa chake chimene zaka zopamira zaka za Bushiri zilezo nde tidziwe pano kuti ngakhale anthu akusiyana chaka chimene Bushi anabadwira osakuvomeza anthu amfundo nena kuti anabadwa pa 20 February now that tadziona kuti Bushi anabadwa pa 20 February chaka chake choganizira 1983 koma siti kudziwa kuti mwini wake amavomeza doli 1983 tione makolo ake komanso banja lake nde taona mabuku atatu komanso pa WhatsApp pakupanga trend kapena kuti pakuzungulira anonymous article kapena kuti zolemba za munthu amene sakudziwika bwino amene akufotokoza mbiri ya Bushiri then nakane kuti tikhulupirire article imeneyi ifanira kuti one sili credible sili zoti walemba ndi ndani koma betengonena bezi zimene zalembedwa mu article imeneyi kuti anthu angodziwa koma ayikhulupirire kwenikweni chifukwa amene alemba article sili kumudziwika ngozungulira pa WhatsApp atokhaza kuti munthuyo wangopanga kunama nde malinga ndi article imene imezungulira pa WhatsApp imene yufotokoza mbiri za Bushiri yukambaza kuti bambo wake tunaona ndi makamaka Huxley Bushiri ndi tifufuza kwa amatiso there's more in a name muli nkhani ndithu mudzina la munthu Huxley imanthauza pasture kapena kuti malo amene kuli msigo biliwira pamene mayi yake dzinawo ndi Christina kapena kuti ndi feminine name kapena kuti dzina la mkazi amene mwamuna dzina ndi Christian ndipo Christina kapena Christian imanthauza kuti munthu amene amatsata Yesu Kristu
malingana ndi kapawatsapo kameneka akutumvetsedwa kuti m'banja mwa Bushiri muli ana 4. Oyamba akuti Meshaki Gama Bushiri, wachiwiri Otis Gama Bushiri, wachitatu Chipiriro Gama Bushiri, ndipo otsiriza Melvin Gama Bushiri. Ndemo ngati muonetsese tukabaza ana 4 apapa. Tikati tione menemu sinamvepo Shepherd Bushiri. Ndeti madabo kuna pali Meshaki Bushiri, Otis Bushiri, Chipiriro Bushiri, Melvin Bushiri. Nde Shepherd Bushiri. Shepherd yozokera. Ndi wina. Nde si tinakutirebe. Naona roki nkhani imene ili hapo tendike kaipa mbali. Tina peza article ya Opera News imene inalembedwa ndi mtolankhani wa South Africa zinake Muphu, ndipo mutu wa article imene ayiwitcha kuti Meet Prophet Bushiri's biological brothers and sisters. Akuti kumanani ndi azibale ake agazi limodzi a Bushiri. Ndipo Muphu akunena kuti banja la Bushiri sikuti alipo 4, malo mwake alimo 5. Banja la Bushiri. Alimo 5. Ana amenewo. Alimo ana 5. Ndipo iyeyo ndo number 4. Shepherd. Ndo number 4. Ndi tinaona kuti tifufuze kuti ana amenewo ndi ndani. Nde oyamba dzina lake ndi Trustford Bushiri. Nde uyuyu Muphu naona be kuti kachilungamo kakulu muzolemba zake kalimo ndithu chifukwa anthuwa mmene timaona article imene iyi pa Opera News amatchula dzina la munthu kuika chithunzi chake komanso kufotokoza zimene munthu yakuchita pakadali pano ambiri ayiwo. Komanso naonso video so inanso pa YouTube imene Bushiri amakambaso za zibale yake nde zinakhala zili pasabe chithunzi kuti chabwino. Kumbukirani kuti yambirira tasungabe mayina ajeti Shepherd mulibe mumene mujamu. Nde tipitele pa yachiwiri. Ali first born m'banja lawo ndi pamene wembo jamali ndi Meshaki Bushiri, uyanena kuti first born m'banjalo ndi Trustford Bushiri. Ndipo Trustford amene ndi apostle kapena kuti ndi mbusaso wa mpingo wa Shepherd Bushiri wa ECG, ndipo mbuyomo amatumikira ku branch kapena kuti nthambi ya ECG mpingo wa amati United Christian Gathering mpingo wa Shepherd Bushiri. Nthambi ifwa mpingo umene uli ndi nthambi zambirimbiri. Tifotokoza kutsogolo kuno Malawi, ku Sudani, ku Nigeria, ku Ethiopia, ku Ghana, South Africa, Ghana, kuli mipingo mbirimbiri. Na kuli mpingo apa dera ku Durban. Nde mpingo umene umayendetsedwa ndi mkulu wake first born m'banjamo Trustford Bushiri. Koma ruma kapena kuti mphekesera zimapeza zona kuti Trustford Bushiri adathawako ku Durbaniko. Ndipo ali kuchani ali kuno ku Malawi kumene akuyendetsa akuthandiza nawo kuyendetsa mipingo ya kuno ku Malawi. Akuti chimene anathawira zompeza zonena kuti ndi nkhani tokuza kumufufuza choncho ndalatha kumene kubwera kuno. Koma Muphu unena kuti it is just a rumor kapena ndi mphekesera chake ilibe umboni weniweni. Koma chimene Muphu akudziwa chonena kuti Trustford Bushiri analidi mtsogoleri wa mpingo wa ECG branch kapena nthambi ya ku Durban ku South Africa. Wachiwiri ndi Otis Bushiri. Ndeti tikuone nkhani ya WhatsApp ija Otis ali pa number 2, Otis Bushiri apanso ali pa number 2. Ndeti tukuna be okay khanga ide banja mu Otis ali muri Otis ndipo aoneka be kuti ndi second born. Ndipo amene iyu amapanga run kapena kuti amatsogolera mpingo wa United Christian Gathering kapena ECG ya Bushiri Lilongwe branch. Onse ndabusa woyamba mbusa wachiwiri mbusa. Uyu ali kumalawi konkono ndi wamendesa mpingo wa ku Lilongwe. Wachitatu tumba kuti ndi Shepherd Bushiri. Uyu no Muphu unosona wachula la Shepherd walichula Muphu. Wamuchula pa number 3. Pa number 4 pali Shama Huxley Bushiri. Huxley anashuta kwambiri awo bapaja Huxley ndina bawo ngati wewe Raymond pali wamba kusendi Raymond senior iwe junior. Nde uyi mkona kuti mwina ndi Huxley junior. Ndi junior. Amendo wakala number 4 ndipo neso ndi apostle ndi mbusaso. Pa number 5 womaliza ndi Memory Juanita Bushiri ndi msungwana ikhayo wamkazi yekha pakati pa ana onse kwa Bushiri. Nde tikati tuone tinachita beje nkapang'ono kuti koma Bushiri ndo chitatu m'banjamo.
koma titachitira kafukufuku wathu ndimankhale ku South Africa zinake Carol Cullen amene amagwira ntchito ku newspaper ine yamayitsa kuti briefly zansi pansi pa nkhani imene adalemba yotchedwa facts and life hacks section ya celebrities Bushiri akunena kuti Bushiri mu article yamba ija moja pa WhatsApp ija Bushiri amene ngati wachitatu article yachiwiri amene kasungati wachitatu pamene Carol Cullen anena kuti si wachitatu. In fact si ana 5 aliko na 6 ndipo Bushiri ndo wachi number 4 si wa number 3 ndiye zimene ziso zikuvomerezedwanso ndi mtolankhani ku Nigeria uyo dzina lake George Ibenegbu amene mu newspaper yake ya Legit Nigeria News akunena kuti banja ma Bushiri alimo ana 6 wankazi mmodzi inde ma Bushiri ndo number 4 nje zili ngati kuti pa inconsistency kapena kuti kusakhazikika kweni kwa kusagwirizana kusamvana bwinobwino nje Nigeria chidi kuti oyambirira uja mwasabuja anandipa sadika lingering sort kapena timalingaliro ndona kuti wanali banja ma Bushiri mujabira na follow ati koma shepherd sana chulidwe ndipo pa list imene wone nayo nena kuti Bushiri ali mkatimo nje ananena kuti Bushiri ali mkatimo ndipo ndi wachitatu then napita pa ndandanda wa maina ake aja kuti okay ngati Bushiri ali wachitatu pa number 3 pali ndani nje naona kuti pa number 1 pali Meshek Gama, pa number 2 pali Otis manga pa number 1 pali Meshek Gama Bushiri, pa number 2 pali Otis Bushiri, pa number 3 pali Chipiriro Bushiri, pa number 4 pali Melvin Bushiri. Ndio mesa bana zako akusonyeza kuti Bushiri ni Chipiriro Bushiri. Nje naona uyuyu kwa zitenga kutiko zonena kuti dzina lake ndi Chipiriro Bushiri. Then ndinapita pa Google ndikuonano atolankhani kusiyana-siyana kuti akuti chani pa nkhani ya kubwera kwa dzina limene la Chipiriro Bushiri. Ndio amene tsopano ndinamvetsedwa tsopano kuti kunali case mlandu South Africa ndipo paja ku court kumakhala kutumizana ma document ma file ndazi zake ndipo panali file imene inasochera imene kupita kwa maloya kapena oyimira mlandu a Bushiri imene inasowa inapita ku company ina ya ma attorneys kapena kuti oyimira mlandu ena ndipo taitse kumazawo kobera mwina kobera tu kalata kuna ile Bachangu Radio koma ngati muniza yoneko iwe sizori muniza yoneko nkatimo tizili muniza Changu Radio mwa ile Bachangu Radio banje kuitse kula nkata na yoneko tina uriya ndiye yoneko ndaitse kula nkatimo naona kuti alemba kuti kalata iwira kona kwa Chipiriro Gama ndada fuko Chipiriro Gama ni ndani na mwandu umene uyendera wa Bushiri tu koma dzina unamba Chipiriro Gama nde Chipiriro Gama Bushiri pala ndikata kumamsha Meshek Gama Bushiri nde Otis Gama Bushiri Chipiriro Gama Bushiri Mavis Gama Bushiri Juanita Gama Bushiri now ndio mesa kwanu South Africa ina za Africa nkana kuti kanga shepherd sizina like mina zakile ni Chipiriro koma spokesperson wake Nyondo amene Ephraim Nyondo anena kuti zonena kuti zakile nileni ndi Chipiriro Gama Bushiri nzabodza zakile nileni ndi Shepherd Bushiri nje ndinachibeka fukufuku kuti ndikuona kuti dzina lake makolo ake niyo anampatsa banje nde nachita ngati kuti ndipeze kufufuza chomwecho kuona kuti dzina lake likubwera banje ndikumbutsa kuti ma attorney kapena kuti company ya maloya imene andira kalata yolemba kuti Chipiriro Gama ndi Baloyi Attorney ndipo Baloyi Attorneys ndipo dandira kalata imene mu chaka cha 2019 imene ndi chaka chatha now funso langa neno nena kuti zakile nini ndi ndani nditi nazapanga dig deeper pamene nazaona kuti pakuti kubadwa kwa Bushiri nako kupatapo dzina lake pa tafutikana kudziwa chaka chimene anabadwa tafutikana kudziwa dzina lake lenileni tafutikana kudziwa banja mwake muli ana angati tivutikananso kudziwa kuti kodi mayi yake kwenikweni adampatsa dzina lake liti chifukwa atolankhani sakusutsa naso kubadwa kwa Bushiri sikuna kubadwa kwa wamba tikumvetsedwa kuti pathupi pa Bushiri mayi yake panavuta kwambiri ndi achipatala pamba nthawi zina mwana amatotembenuka kusogoza miyendo kusogoza thako ndi kusogoza msana amene ati mwana amene yofunika ti atembenuke kaye kapena
kuti akachitire kusiza kapena amang'amba pamimba pamayi kuntulutsa mwana uja nawo mayi ake achipatala nawo zonena kuti mwana wanuyu abadwa through cesarean section kapena chito ng'amba pamimba chifukwa simungamutulutse mwana ochokera mu njira ya mayi ya nomo akuti mayi kana ndi mantha kwambiri kuti abadwa ndi siza ndi anakana kuti ineyo musandipange operation mwanayi sindichitira kumpeni ndi mazo kuchipatala za Malawi kakana kuti peshe tikuvuta madokotala amangonena kuti kamusiyani kaye akafikapo pa ululu weniweni atilana tichita mmene tikufunira fewo ndi ati manesi ndi madoctors anatuluka mulomu yake muja mwamayi aja mayi kabushiri koma anadabwitsika kumva kulira kwa mwana komanso kukuwa kwa mzimayi akulira ndi ululu maziwa kupaja mwana kubadwa mayi ndithu amakhala mululu atamva kukuwa atatama ukaona anabzana kuti mayi abushiri abadwitsa okha mwana uja mwana wabadwa okha opanda madokotala of course azimayi ambiri amasabereka ambiri mbiri mokomomwe ena mathayi kongo khala choncho basi auti ma-expert makapaka kuti munaberekapo kawiri katatu ndona kuti amangona kuti zimene mayi kanali zachititsa bwanji kuti akhale chimene ali lero nanga bambo ake papa makasiwa kambaso kwambiri ati bambo ake anali ndani ndipo chimene anali kusakhala ndi mgwirizano waukulu kwambiri ndi mwana wawo zapangisa bwanji kuti Bushiri akhale chimene ali lero ndio zimenezo zimene zakambirani next week timafata kumaka clear kubadwa kwake